Leisana aidi kauredana pun makhung khumbaga pundagi ising asi thakni di khallaga makhung khumba kauri asi khallaga Leisana ado thangdok luraba khong ado amuk hanjila I sakhum adomda sakhum hek sangsin baga pun maya aduda changsilari aduga ising puladugi makhum ado hek khumjinge tawbaga puladugi manungdagi angang kapaki makholama tarai mana kong ado thangatuna tari mana tarib makholadabu karino haidana Leisana makholado mayek sang phathanani taribado pun ado makhum thoklaun khumjilamdaga magi katamna sensilai Leisana ado tumthana bahotna jai matangba thangsilakpaga kashu thoina di khanjiludi wakalna oiboi khan tumthakri handak mukti tumthabada ngairi mangsu haingamda taibangni su haingamda laining taw kasildagi mafi thongdaba angang masama sansaduna thokla ibado angang adugi khoyawaduna soro soro singduna laimaida takna khoiri na hum phawba kaktriba angang masaduna lamya yaduda sansaduna lakpada Leisana tumliba ka adu yauksila I ka adu hek yobaga angang masado makhong sangna tingthoklaga longkhrak longna makut ani aduna mon khangnaduna Leisana tumliba kangkha makha aduda tumkhri Leisana ado masin marang oinani uriba ado madu ubada Leisana ado masa ado inam nambagum tawri soiron oi kai oi masil dalola I Leisana na ibungo nangbu kanano mafum masidabu nangbu kaidobu lakpano pikhraba pokpada ngairiba angang masadudi hek poglakpaga taibang mirol lon ba khaiba angang dangno tawri Leisana haibru taraga angang ado momono I pak hek khumlakti kangkha makhaduda adomak tasinaduna tumduna lei famung adugi mathaktana Leisana ado mamit usan masil aduda lengi aduga angang aduna Leisana tumliba mapa adugi sapsana kangkha makhaduda angang ado pak hek khumakti adubu ngai haki matung ngai hak kanaraga asumna khumai aigi imingdi angang apumba haina khangnai taibang pana sida ming laite aigidi ain taibang fan phaurakpa numitto mikup ama kanada asibaga iroina thuna aidi chatmi nai aigidi ima laiti ipa laiti ado ngasi dagi nangsi aigi hek pokpa ima oijaragi Leisana ado anganga yaudri masa ammamita uba fanglagani khanduna sanaba yabawanati karimata khangdaba makai mamita masa uba fangdabagi maina ngaurabi Leisana ado tumna angang yauningbagi apamana masilda thangai khangjin asumna haidokluri mang oi ha oi imagi bungo ngasi haiba numisida nangbu isamak sakna nako lagi ko nangbu laimai aduda hipkanu imagi nakta lao angang aduna aigidi pokpadagi mahi yalabani ima kauba fangjaba ado imagi nakta aidi hekta lakpadi yadri imaga aige marakta pankhai ama lairi pankhai ado lanthokta yaroi ima aiwa haigi nasabu imana koning labadi Leisana kariwano hairu angang aduna thangjigi numidang ama maningi yanthau horiba makhong asida sapu amagi manungda ngakra taret haplaga phumjillo adu kauba korong nongdagi nasa imagi oiredabani Leisana imagi bungo imana ni hayengi numitta soiduna phungani hayengi thangjani thanabasu thui matam kayadagi imita isa uba fangdabado haujikti uragani angang aduna aisu aigi mapoksi ima kauba fangdana koina lelakpani adubu ngasidi ima kauba fangjari adu ima ngasidi aigi asetpa wafam ama haina hoksiko Leisana karamba wafamno angang aduna imana wasakpatai kanamatada haidokpa yaroi aini yumasida laibasi imagi isani takpa yadri matam watli aini yare haiba matamda takadabani madu ngangwadra ima Leisana aibo hojik amuk wasakhiba taribrani angang aduna madugi mathautai ima isagi lainariba marisi wasaktuna chena pungadabani Leisana asomda ainadi imitta isa uba fanglagani haidana
miyam hupna khanganningiba adubu nangna yaroi hairisibu harauramba nungairambaga loina sengmang mangkhri angang aduna ima aibu thajau madugi matamsu lakani yamdrabada thabum ahum bu hawkrabadi sakhiba wasek adu kisi thoklagi imagi isani haidana taibang manglan pang khudingda khangallabasu nasada akaiba laisadri Leisana ngaihakti wakhal nungairudrabani adubu haujikti angang aduda pungluplukkri angang aduna haiba wa adu mahaksu yari thabum ahum fawbadi ngaire khalli angang apumba duga wasak thokluri Leisana aina wasaklibasini aina isagi maramda taibang kanamatagi mafamda isagi maramda haidoklaroi aigi isadi mama aigi tangna fangjaba manini imagi bungo imabu thajau angang aduna imasu aigini kanamatagi mama oibe yarui Leisana imagi bungo hayengi numitta isabu imani thada pamduna tara sakbu induna saumbirage ko angang aduna ima aibu saumbiga dawribra hairisi Leisana hoi isabu saumdoini angang aduna ima nasadi sadaba thakdaba koiri taibang fauraklingaidagi karisu sindamdri imana pijani tabasi nasa aidi penjari Leisana imagi sa lairi wanglen matamsu thengli tumnaba tawro imasu tumtharagi angang adusu tumthakri amana famungda amana kangkha makhaduda mathangi numita lamlaidani amaibe ibongogi manakta laina amadi iri khombiado lai iri khomina ibongo nangna taw thabak asidabuko nasima aidi pele hai ibongo na isiama aina haidro ai khudka singadi manabani haidana iri khomina ado aina haibadudi tawrabra ibongo na ngarang ahingdagi haukrabani samang donga masu aina hikap oina sama donga duna mai thadri fawbadi maduna thauri oiduna soro laktuna Leisana ado puning mamai kaida puduna setlagani sida sunati angang ka sa pumba masu aina thajin khrabani mama mingthol fangning bana ngaurabani masani khana laikhraga dabani adum iri khomina adu ada khangdi aidi mana yum asida halaktuna mau aina laibado aidi ta sengna pamjadri sakthak ta laktana ba amuk hanna ai khoide yelaktana bado nangna tawgadabani koibungo maiba ibungo na isema aina numitpu thabigi aina tawriba thabak soyen apumba thajenba sigi hairobadi mahak angaubi wakal soribi haibado oiduna thabum ahungi manungda lambi lamjauda taba hauragani Leisana asingiro haisi yamna nungairi haibani adudi Leisana lambi lamjauda imot koisa satpado mit asida sangsangna uri miyamna khuba khuduna angaubi laknabado nungaidoine haibani amaibi ibongona nungaigadabani mana lambi lamjauda takiba haibasi nakhoida amuk hanna yelaklaroi iri khomina ibongo nangne hek tawthorakpa thabakji asima soiri hainingai leiti ngasi phawbada aigi pungningi ihul khangna thabak tawbi basi asidabu aina karigi tawroi sendi yambanati se lauksilu sen mayam ama sengaudagi lautho agapi ibongona yaman khredai sima iri khomina yaman drabani ibongo nangna aikhogi damak tawriba thabak asigi hairobadi Leisana ho lauksilu imoi numirai basi nungai ngamdabani ko ibongona hoida hek lausilagi nungai ngamloidaba lairabadi ahum adu wa nukminai iri khomina sel adu masina aroiba natti aingondani nungai ba paw mayam tahallo adu oiradine mayam nasi mana joro haitharakadabani Leisana haibiasi ngauduna salhallu khara thuna manabu lambi lamjao sida ngauduna satlabadi yepi naba laitrabani Leisana mana wakhal taduna lairabadi aikhoi yoi miaina nupi amhek thikiba matamda madi nupi al oibana khunaya sina miya masina aikhoi da soidana khudomi thilakani ye magisu phangpham tokpa sakthong piu haidana
Mado thoktanabani khara thuna ngauhanbiyoko layenglabsu phanbiranu ibungona hoida madugi thoina warugunu isi manoina pamliba singado aina loinamak mapa sana pop tahangi iri khomina khwaidigi luba wafam amasu lairiko isa nupana magi wakhal pungkau kauhangadabani ani asi amuk hana unahan bayadi magi masaksi hek obaga yoi miyagi masada sauning hanba wa maset ama fauba ngangning handaba mapok asimagi amoy anisi nung atekpa ani samnawa yadabagum tauhangadabani ibungona hoi siama ai hiram khuding makta taugadariba singasi seksina taugzagi asumna makhoi ahumado khanaba yaba makai khanagri iri khombiya madi laina adasu mayo maikai pangkri amaibe ibungona he mingdum hongi Leisana ngauduna hek lambi lamzauda satraba magi mahut aina no ngauduna satki amam ngan khairi basina khangsenu asi hairaga karemnaba minongno I Leisna bu mane irai laina maiti ba piba ngamgani khanjaduna numitugi ayuk ado Leisna ado question chen hikap aduna pan khibana ngakra tare leiruri aduga numitaba ngaiduna laikri Lemisnado ngehak la ami magi arey laita tatok tasin tawi Lemisna sumahok sagum lekhi badugum handaksu Leisna mathanda laibado nungaitri punna laiminarasi haizai adubu handakti Leisnado mathanda laiba kidi nangsu angang natri Leisabi mapung pharak labani mina thina ngangna khini aidi halakpini haiduna Lemisnado nathairi Lemisna na Leisna gi honglak liba maung asi thajarudi Lemisnana ise Leisna ise na buki dravadi kaishu kaidida ha ise thanda laibado nungai roidra khanbadagi haibani ko ise na horen ho hatawrak labasu ai khoida haira uko Leisnana hoi hairaki ise na nangalaimina ningdabagi nate ko ise di halakpini mawa mapuro ibana inthok pirakpani adubu nangdi Leisa mapung pharakpini halakpi aiga punna laiminarabadi laikai asigi mi singasina aigi itau tamakani haidana phajina ngangna biraroi Leisna ki asigumlaba wahai asida Lemisnado wa makha taramdri manadi koijadabana la ibani leke hairobani adubu amaromda Leisna nadi angang soren phatabaduga sari wasak ado ngaknaba hotnabada nathairaga Lemisnado thamkhibani masa uningbagi maina ngawrabi Leisna adudi angang soren apumani haibadi khangjadi mamitadi angang masak ningthijaba nupa masa ama oine uribani Leisna ado numitaba ngaibada awaba haibadu oiri korau mahaksu nuksup chingyang thangthara I korau mayum sangkri angang aduna haibagi matung inna Leisna ado mai sangdriba safu amada ngakra ahingba taret hapsinkri aduga mi ukhini matagum lona thopna maningi yenda horiba makong aduda yot ama pairaga yamna wana leibak ado tawthok jai leibak ado hek tawthokpa loibaga ngakra taret ado safu aduda hapchellaga yenthau makong aduda phumjinkhri safu adu hek phumjin khibaga makhut masa hamdo aga maning thong adomda sanga I hek thong adu lon silingai mahaki matung lomdagi angang masa aduna ima haiba wahai asina Leisna gi mamitta inga nonghauri Leisna na ima gi bungo angang adubu mathada pangkhatkhri angang adusu ningai taudi Leisna na pangkhatpada harau yara I angang aduna ima nasabu thadokano yamna wana nangna fangjabani aigidi imana pomnamakni leikutta lairaida umangna wamangda turel torbanda khongnungda sahi kaya leloraba matung ngasi imana aigi oiba fangjaba kaya da leibak faribanu nasadi Leisna angang adugi wahai aduda pungsumek sungkri sahi kaya mama mingtol fangnatrabada magi ima haibo wahai asina Leisna gi nungpal khudingmak adu khudum chankri posi amadugi mayaina magi mittadi
taibang migi masani angang asi kanagumba amana hundoklammadagi mahakna thengnaduna khonjillaga macha oine yokpa phangjabagum mahaki wakhallona duda apunaba amana pukri Leisana di ima haiba wahai aduda tonganba taibang panamada puduna satkri apunaba amana puduna angau afaigum Leisana na yengo hai imagi bungo imagi napada tariba isagi ima hairiba nungsiba wahai asi mapok asimagi asumak tahalluko imabu khak thadoktuna satkinuko imagi di nang khaktani angang aduna hoi imabu thadoktuna mafam kaida nasana satloyi Leisana isagi wahai tabada imagi thamoi se peli imana ngarang isada kari haikiba angang aduna kari haikigi ima Leisana tara sak inbigani imana haikibadudi isabu imana saumbidoini angang aduna ima haidi amuktasu poklingaidagi tara sindam lagdri adubu ngasi imana tara pijagani sitabada pukning yamna nungsi Leisana matamsi thengkinabani imagi bungo nangini imana koyet phaijom pumyat loinamak thaurang tawduna thamlabani isagi saumbada setnaba imana ni nangi sarai fi sepiragi isa setpa loiraga ima su phige induna phanik mapal naiba setuna nangbu saumlagi ko imana angang aduna ima nangi napalna taibang pangi sanabi nasana satnabi khudung inna namjagadauri kaya de laibak fariba asi hairaduna raugzai fataba angang ado phaijom pumyat koyet setiri lik khoji loinamak sijinbiri Leisana ado phige in phanik mapal naiba seti mangol masaduda ahingi matamduda fak ama tharaga masanupagi saungadauri saumdringai sida Leisana angang ado yeng asumna hairi Leisana imagi bungo nungsiba nawanangbu saudriba isagi mamingdi imana thondri tara mabu sadringai imane isagi mingado tholagi angang aduna imagi thamoina khoidajaba mingado nasaigi thonbiyo mingnaidaba imana ming thonbiyo Leisana imana isasi sanglaba sahi kaya lisang sina lairoba matungda yamna tangna phangjikiba manini aduna isabu imana Chingsanglakpa haina koloiragi yamna wana singkaraga maton yaubada nungaiba fangbagum imani isasi phangjabugum phauri aduna imani isasi Chingsanglakpa haina koloiragi angang adu haraujai akiba minok amanok laga Chingsanglakpa duna imana thonbiba mingasi hainingai leitana phajai nasabu Chingsanglakpa thonbiba nasai penjari sidagi henba nungaiba leiram khigadra taibang pana mingnaidaba aibo imana mingthon phibiri Leisana imagi bungo Chingsanglakpa imana haujikti isagi mingse tholabanina imana tara sakpu illagi lao imagi tampakta pamduna Chingsanglakpa haiba inba angangum Leisanagi matambak aduda famlari fatraba akiba fanglaba angang adu Leisana pukham aduda nga sak haptuna thammi tanglau laina thenglaba thavalna faraba hingaduda angang adu saumnaba thaurang tauri maning yen thoma khong adomdana haudong kana siknari karigumbadana haudong kappa mong ni aduga sangdi Leisanagi masaduda masa Chingsanglakpa adu saunggadabagi kana hotnari amaibi ibungogi haisinglaba hikap likap aduna Leisanagi punsi adu langoi sanchinkri angang adugi saungwani tabada khullaikai aduda singamdana sikraba pokpada ngairiba angang kaya amasu saumba adu yengba lai yenthong matola aduda sendrang paring tongbagum tongduna leiba yaw sumang masa aduda phamaga leiba yaw paring makhoi sing adudi Leisanagi mamitta ubadi natti adubu Chingsanglakpagi mamittadi makhoi masen adu amata oina unari